Kireyiz ayın 2-sinä plannanmış Halk Topluşun oturuşu kvorum yoksuzluu sebebindän geçirilmedi. Halk Topluşu başı işini götürän Nikolay Ormancı nışannadı, ani taa çoyu deputatların oturuşa gelmemäk sebebini o bilmeer. У меня нет полной информации, и что произошло. Депутаты все были извещены ещё с четверга вечером, получили весь пакет. Bendä yok informaţiya, ne oldu. Deputatlar taa perşembä günü hepsi dokumentleri kablettilär hem haberlendilär. Hepsinä telefon açıldı hem cuma günü, hem pazertesi günü. Ne oldu, bän bilmeerim. Bän bilärdim, ani beş deputat sınır aşırı ilaçlanmakta hem komandirovkalarda bulunêrlar. Bu engel etmeyeceydi oturuşu geçirmää. Biz hiçbir sırada hepsi deputatları toplayamazdık. Kalan kollegalardan bän haber kabletmedim. Мы никогда не можем собрать 100% депутатов, так что про остальных коллег извещений не было, я не был в курсе. Gagauziya Bakannık komiteti başın ilk yardımcısı İlya Uzun oturuşun süresindä açıkladı, ani lääzımnı materialları o kirez ayın 2-sindä sabaaylän kabletti. Сегодня утром нам занесли повестку дня без материалов дела. Мы абсолютно не знаем, о чём идёт речь и какие договорённости были между депутатами Госсобрания. Bu sabaa bizä getirdilär oturuşun iş planını. Lääzımnı materiallar yoktular. Biz bilmeeriz, ne iş için laf gider, angı annaşmaklar vardılar devlet önderciliin hem deputatların aralarında. Bu diil sıradakı bir karar. Onuştan Halk Topluşu lääzımdı bizä yollasın bu dokumenti, ki biz verelim kararımızı, yustiţiya versin kararını hem cümnä seslemekleri geçirilsinnär. Заключение. И, как я уже говорил, должны были провести публичное слушание. Постановление Народного собрания на заключение не даётся. Этот документ разработчиками была группа с Народного собрания, с парламента, с ЦИКа. Gagauziya Halk Topluşu kararları Bakannık komitetinä bakılmaya verilmeerlär. Bu dokumenti işletti Halk Topluşun, parlamentin, Merkez seçim komissiyanın hem prezidenturanın uzmannarı. Bu dokument iki afta işledildi, diiştirilärdi, çünkü o media kurumnarına da düştü. Halk Topluşu bu kararı kabletmedi. Bu işi büün lääzımdı yapalım. Это постановление Народное собрание не приняло, оно назначено на сегодня, и это коллегиальный орган, который принимает решение в плане утверждения или неутверждения постановления. Halk Topluşu oturuşunda üç soruş lääzımdı bakılsın. Onnarın birisi sekizinci çaarışın seçimneri geçirilmesinnän baalıydı. Мы не смогли рассмотреть сегодняшнюю повестку дня, где был основной вопрос. Biz büünkü soruşları bakamadık. Onnarın arasında politika krizisini adımnamak soruşu da bulunardı. Biz yakışardık başladalım seçim organın kurulmasını. Bizä deyni bu pek önemni. Başka komentariya verämeyecäm. И более комментировать не могу. Deputatların taa çoyu oturuşa gelmedilär. Bunun beterinä dä oturuş geçirilmedi. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.